Te u fakakolo ki he huelo, ʻo hulu he kolo Peaua. Ko e ʻatā ke u moli kakala he funga ʻo Folaka. Ke te unga fakamanimani ʻi he lalanga ʻa Hina. Ko e lakau ʻanga ʻo Tuha ʻApai ne ʻoneʻone siliva. Haʻu muʻa ke ta ʻeva ʻo fanongo ʻi he hiva e lali ʻa Muso. ʻO mamata he mahiki lau manu ʻi fakamamaʻo. Ke toli pē ʻa Tuʻihaʻukahoa, ke fakahoko ʻo lua hoko. Pea pisi he pisi hina pea u ʻo hakau fonua loko. Te u fakatulou ki he huelo, ʻo hulu he kolo Peaua. Ko e ʻatā ke u moli kakala he funga ʻo Folaka. Ke te unga fakamanimani ʻi he lalanga ʻa Hina. Ko e lakau ʻanga ʻo Tuha ʻApai ne ʻoneʻone siliva. Haʻu muʻa ke ta ʻeva ʻo fanongo ʻi he hiva e lali ʻa Muso. ʻO mamata he mahiki lau manu ʻi fakamamaʻo. Ke toli pē ʻa Tuʻihaʻukahoa, ke fakahoko ʻo lua hoko. Pea pisi he pisi hina pea u ʻo hakau fonua loko. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai e hisi hina hono peau. Te kevesa pea ka hoa taʻahine mei Kaliopau. Te tau langa fakapatu tohi tohi e ku manatu. Te fakakaulotoa mo Kulamotu, ko e ʻaho ʻo e telekaki, ʻe luki e tanifa mafi ʻa Taufatahi. Te ʻata fakapatu mo e fana, ko ha fanga tuki ʻa au. ʻE kavauki mo e futu mo matalalangi tuʻa te au. Kava mo unga ʻo ne haʻu ʻa ke ta ʻeva ki Lipuʻone. Mamata ʻi hono fanga sialema ʻo Tuvaolose. Pahua mano hono Lipuʻone, ʻau kau si e kupele. Mo unga ʻo ne ʻilo ʻa he ʻo pelaka ʻa ia e lupe. ʻE fakakaulotoa mo Kulamotu, ko e ʻaho ʻo e telekaki, ʻe luki e tanifa mafi ʻa Taufatahi. ʻE ʻata fakapatu mo e fana, ko ha fanga tuki ʻa au. ʻE kavauki mo e futu mo matalalangi tuʻa te au. Kava mo unga ʻo ne haʻu ʻa ke ta ʻeva ki Lipuʻone. Mamata ʻi hono fanga sialema ʻo Tuvaolose. Pahua mano hono Lipuʻone, ʻau kau si e kupele. Mo unga ʻo ne ʻilo ʻa he ʻo pelaka ʻa ia e lupe. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai e hisi hina hono peau. Te kevesa pea ka hoa taʻahine mei Kaliopau. Te tau langa fakapatu tohi tohi e ku manatu. Te haʻu ke ta faki fo mamata hono lau manu. Te tui hau sisi mai e hisi hina hono peau. Te kevesa pea ka hoa taʻahine mei Kaliopau. Te tau langa fakapatu tohi tohi e ku manatu. ʻOku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻo atu pē mei heni. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pehē foki kia haʻa taki fonua Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ʻa e polokalama Foki ki ʻApi kiate kimoutolu ʻi he houa ni, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku mau kole atu ke kātaki muʻa ka mou share atu ʻetau polokalama ki he lahi taha te mou ala lava ke ʻinasi ai e Tonga kotoa pē, tautautefito ki he Haʻapai kotoa pē. ʻOku malava ke ke vakai mai ki he polokalama ko ia ʻa e kanititeiti ki he Fale Alea maʻa Haʻapai 13, Sio Taufa, ʻa ia ʻoku mau fakahoko atu e polokalama Foki ki ʻApi hono ua ʻi he efiafi ni. ʻI he efiafi ni foki ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa Sio Taufa ki heni. Mālō ʻaupito Siua e maʻu e faingamālie pea mo e maʻu taimi lava ke hoko atu ʻeta polokalama Foki ki ʻApi hono ua ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei hena, fēfē hake Siua? Mālō ʻaupito Sylvester, ʻoku sai pē meʻa kotoa mei he feituʻu ni kae tautautefito ki he motuʻa ni. ʻOku mau māfana ʻaupito ʻa e fonua ni. Pea ʻoku lelei pē meʻa kotoa, ʻoku ou fakaʻamu pē ko ʻeta polokalama eni, ʻa ia ko e neongo ko e polokalama fika ua, ka ko ʻeta polokalama fika ʻuluaki eni e Foki ki ʻApi. Ko ia. Te u kamata fakatalatalanoa ai ki ha ngaahi langa ʻe ʻamanaki pe ko e taumuʻa ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ki Haʻapai 13 pe ko Haʻapai kotoa pē, kae pehē pē ki he Tonga. Ha feituʻu pē pe ko ha vahe pē te nau fiemaʻu ha tokoni ʻoku lava he motuʻa ni ke fakahoko. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe he fakafaingamālie e meʻangāue ke ta ngāueʻaki he efiafi ni. Mālō ʻaupito e Siua, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito hangē ko e lau ke hoko atu pē ʻoku ou tui ʻe kau e polokalama ʻi he ʻaho ni, he polokalama mahuʻinga ʻaupito ki he kāinga ki Haʻapai, Haʻapai Veu pea tautautefito ki Haʻapai 13, pea mo Haʻapai kotoa pē, ke nau fakaongo mai ki he polokalama ko ia, mo e ngaahi palani fakaʻekonōmika ʻoku ke faʻufaʻu atu, ke ke folau mo ia ki Tonga, ʻo fakahoko ʻaki ʻa e polokalama kemipeini ko ia ki he Fale Alea, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ʻe vakai lelei ʻa Haʻapai ki he ngaahi faʻufaʻu ko eni mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku ke fakahoko, ka te u tuku atu e faingamālie ke ke hoko atu ʻa e polokalama. Mālō ʻaupito Sylvester, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku faingamālie pē ʻa ʻapi na mo e feituʻu kotoa pē mei he ope, mei ha tapa pē ʻi māmani ʻoku meʻa mai mei ai siʻi kāinga Tonga ki he polokalama ʻoku ta fakahoko he efiafi ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ke u lave ki he ngaahi ʻū meʻa ʻa ia ʻoku fokotuʻutuʻu he motuʻa ni ko e siofaki ki he Foki ki ʻApi. Ko e tokoni ʻikai ngata pē ʻi Haʻapai, ka ki ha feituʻu pē ʻi Tonga te nau fiemaʻu ha tokoni felāveʻi mo e ngaahi ngāue mo e langa fakaʻekonōmika. ʻI he efiafi ni, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu, Sylvester, ʻoku faʻa fakaʻaongaʻi mei he fale ni. Ka u hūfanga atu pē ai he talamalu e fonua ka ta hoko atu, ko hono ʻuhinga ko e ʻapiʻapi ʻa e taimi. ʻI he efiafi ni te u talanoa ai ki he kupu ʻe fā e fakatupu koloa, he ko e makatuʻunga ia e langa fakaʻekonōmika ha fonua pe ko ha motu. Pea te u lave ai ki he paʻanga faka-Fale Alea ko ia ʻa ia ʻoku foaki fakataʻu ki he kau kanititeiti, ki he kau fakafofonga Fale Alea, ke fakaʻaongaʻi ki he ngaahi vāhenga ʻoku nau fakafofongaʻi. Pea te u hanga fakamāʻopoʻopo e ongo foʻi uaʻi meʻa ko eni, Sylvester. Mālō. Pea ta kiʻi vakai ai ki he anga e fakamatala mo e vakai e fakamoʻui fakatohitapu ki he langa fakaʻekonōmika ʻene felāveʻi, pea ʻoku ou tui ʻoku makatuʻunga mei ai ʻa e langa taumuʻa ngāue ʻa e motuʻa ni ke lele atu mo ia he foki atu ki ʻapi. Te u kamata atu he konga ʻe fā e fakatupu koloa, ka ʻoku ou loto ke u hanga fakamatalaʻi atu. Ko e konga pe ko e kupu ʻe ʻuluaki ki he tolu, ʻoku lave ia ki he fakatupu koloa. ʻI he kupu hono fā, ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. ʻOku ou loto ke u lave ki heni ko hono ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi konga ko eni ʻe fā, ʻuluaki, ua, tolu, ʻoku nau talanoa nautolu ki he ngaahi tufakanga e fakatupu koloa. Ko hono fā, ʻoku ne fakatahatahaʻi kātoa e ʻuluaki, ua mo e tolu, ʻo fakamatalaʻi ia ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau ko ia, ʻe Sylvester, ki he langa fakaʻekonōmika ha fonua pe ko ha puleʻanga, ʻoku fiemaʻu ke tau siofi ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē he fakatupu koloa, ko e fiemaʻu ke ʻi ai ha tupu. Pea ʻi heʻene pehē leva te u lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he pō ni, ʻeta polokalama, pea te u hanga fakamatalaʻi atu ʻa e konga lahi ʻaupito ʻene fekaukauʻaki ʻa e ngaahi kupu ko eni ʻe fā mo honau mahuʻinga. Sai, ʻuluaki. Ko e fonua, kelekele, pea mo e tahi. Ko e kupu ʻuluaki ʻo e fakatupu koloa ʻi heʻene felāveʻi mo e langa fakaʻekonōmika ha puleʻanga. Sai. Ko Tonga ʻoku kehe ʻa Tonga mei he ngaahi puleʻanga ʻo e māmani ko eni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa, pe maka koloa, ʻoku maʻu mei hotau fonua. Ke hangē ko ʻAmelika ni, ʻoku maʻu e kopa, ʻoku maʻu mo e siliva, ʻoku maʻu mo e ngaahi koloa kehekehe, ko e lolo, ʻoku maʻu e ngaahi koloa kehekehe, pea tokoni ia ki he langa fakaʻekonōmika ʻo ʻAmelika ni. Ka ko Tonga, ʻoku ngaahi koloa pē ʻoku fakatupu fakanatula, pea ʻoku tokoniʻi ai ʻa Tonga, ko e ʻuhinga ko e kelekele, pea mo tahi. Ka ʻoku makatuʻunga ia he ngaahi ngāue mo e taumuʻa ngāue te tau fakakaukau ke lava fakahoko ai, Sylvester. Sai. Te u lave atu ki he konga ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e kelekele, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fakatupu fakanatula mei ai, hangē ko e meʻatokoni, hangē ko e loʻuʻakau, ko e ngaahi meʻa ia hangē ko e fanga monumanu, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau hanga pē ʻe tautolu ʻo fakakaukauʻi, he ko e meʻa pē ia kuo ʻosi tupu pē ia fakanatula pē ia ʻi Tonga, pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ia. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ia ʻi Tonga, ko ha tangata ʻoku ʻi ai haʻane taumuʻa ngāue, ke ngaohi e ngaahi meʻa ko eni, ke tokoni ki he langa fakaʻekonōmika. Pea ko e kukukuku mo e okooko ʻa e motuʻa ni, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ʻaupito ia ʻi he langa ko eni fekauʻaki pea mo e kelekele. Sai. Ko hono fika ua ki ai, ko e leipa. Ko e leipa ʻoku kau heni ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakahoko ha ngāue fakatupu ha koloa. Ko e lahi ange, pe ko e tokolahi ange ʻo e kakai ʻoku nau kau ki he ngāue ke nau ngāue fakataha ke fakatupu ha koloa, ko ʻene lelei fakalūkufua ange ia ki he fonua pe ko e puleʻanga. Ko hono ʻuhinga ia, Sylvester, ʻoku ou pīkitai ai ki he puleʻanga fakakolo, pe ko e ngaahi koselie fakakolo. Ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku nau tuʻu fakataha, pea nau ngāue fakataha, ʻa e ngaahi fāmili, ala mai mo e ngaahi siasi, pea ala atu mo e kau ʻōfisa kolo, mo e kau pule fakavahe, ko e ʻuhi ia ke nau hanga ngāueʻi ʻa e ngaahi koloa ko eni, ko hono ʻuhinga ko e tokoni ki he fakaʻekonōmika. Sai. Te u kiʻi lave atu mahuʻinga ai ʻa e leipa mei he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Fiemaʻu ʻaupito ke mahino ki he tangata mo e fefine kotoa pē ʻo Tonga, ʻoku tau fiemaʻu ke tau ngāue fakataha pea tau ngāue mālohi ke faʻu pe fakatupu ha koloa. Ko hono tolu, ko e ngaahi tefitoʻi koloa ngāue. Sai, ko e ngaahi tefitoʻi koloa ngāue, tau pehē kapau ko e tou. Manatuʻi ko e ika ia mo e fingota mo e ngaahi alā meʻa pehē. Kuo ʻosi fakatupu pē ia ʻe he ʻEiki ʻo tuku pē ia he ʻōseni. Ko e tau meʻa pē ʻa tautolu ʻoku fai, ko hono ō toutaiʻi mai, pea tau hanga ʻo fakafetongi ʻetau faʻahinga sīpinga fakamāketi ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange. Pea te u lave ki ai ʻanai ka ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi konga ko eni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tefitoʻi koloa ngāue. Sai. Ko e ika mo e ngaahi koloa mei tahi ʻoku fuʻu mamafa ʻaupito ʻi Tonga. Sai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e koloa, tefitoʻi koloa ngāue, makehe mei he tangata, pea mo e fale ngāue, mo e ngaahi. ʻA e ngaahi koloa ko ē ʻoku fai ʻaki e toutai. Ko e nailoni, ko e mātaʻu, ko e tao, mo e ngaahi alā meʻa pehē. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku siofi he motuʻa ni, tā ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku mamafa ai e fakatupu koloa ʻi he ngaahi nāunau, ʻi he ngaahi koloa ko eni mei tahi, ko e mamafa e ngaahi koloa ʻoku fai ʻaki e toutai. Sai. Pea siofi leva he motuʻa ni, ko ʻeku lele fakamuimui atu ki Tonga Silivesitā, ko e fanga kiʻi tao ʻoku ui ko e tao Hauaiʻi, ʻoku faipa, pea ʻoku ʻi ai e foʻi leta ʻe taha pe ua, ʻoku ava ia ʻi he muiʻi tao. Ko ʻeku lele fakamuimui atu ki Tonga, ʻoku tola 120 ki he tola 160 ki he foʻi tao ʻe taha. Fēfē kapau ʻe ʻi ai e taimi ʻi he foki ki ʻapi, ʻoku lava pē kiʻi tao ia ko eni ʻo tuku atu he tola ʻe 70. Taʻe lava leva e tangata toutai ke ne kiʻi holoki hifo ʻene mahuʻinga, hifo ʻa e meʻangāue ke fakatupu koloa ko ē. Sai. Ko hono fika fā, pea ʻoku hanga ʻe he fika fā ʻo fakatahatahaʻi kotoa ʻa e ngaahi kupu mahuʻinga ko eni ʻe fā ko eni ki he fakatupu koloa ki he langa ʻo ha ʻekonōmika. ʻA ia ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. Ko e kupu mahuʻinga taha eni ʻo e fā ni. Neongo ʻenau fekaukauʻaki, ka ʻoku nofo heni e vīsone. Sai. Fuʻu lahi ʻaupito ʻetau fanongo ki he ngaahi pōtalanoa mo e ngaahi femeʻaʻaki ʻo fekauʻaki ʻa e politikale ʻi Tonga, felāveʻi pea mo e vīsone. Ko e vīsone, ʻoku nofo e vīsone ia, ko eni he potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. Ko hono ʻuhinga ko e vīsone ʻoku ne hanga ʻo faʻufaʻu ʻa e ngaahi founga ki hono fakaleleiʻi mo ngaohi ʻo e koloa ko eni. Tui ko e ngaahi koloa ko ē ʻoku ngaohi mei muli, ʻoku nau ngaohi ʻe nautolu. Ko e koloa ko eni ʻoku tau fakatupu ʻe tautolu ʻi Tonga, kuo ʻosi fakatupu fakanatula pē ia he ʻEiki. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko hono toutaiʻi mai, pe ko hono tā mai e loʻakau, pe ko ʻetau ngaahi ngāue ko ia. Pe ko ʻetau tō e manioke, pea utu mai, pea taʻaki mai, pea tau hanga leva ʻo ngaohi mei he ngaahi koloa ko eni. Sai. Te u lave ki ai he ʻoku ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻaupito Silivesitā. ʻOku ou tui, ko e palani ngāue ʻoku fai ki ai e okooko ko eni, ke tau lava pē ʻe kitautolu, pea mei he ngaahi kōselie fakakolo, ʻoku ou talanoa eni ki Tonga fakalūkufua. Ke tau lava ʻo liliu hono faʻu tangai manioke he pauni ʻe 50. Faʻu mai mo e tangai ʻufi he pauni ʻe 50. Faʻu mai mo e ika he tangai pauni ʻe 50. Ka tau ʻoatu ha kiʻi mīsini, ʻoku ne hanga ʻo peke ngaahi koloa ko eni ʻo kilo ʻe taha. Pea tau hanga ʻo peke ia ʻi ha fanga kiʻi puha. Manatuʻi ko e taimi ʻoku aʻu mai ai ko eni ki ʻAmelika ni, pe ko Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia. ʻOku makatuʻunga hono manakoa mei he founga ko ē ʻoku tau hanga ʻo ngaohi ai ʻa e ngaahi koloa ko eni. Neongo kuo ʻosi fakatupu fakanatula. Pea ʻikai ke ngata ai. Kapau ko au mo koe Silivesitā ʻoku ta loto ke ta kiʻi ō mamakava he efiafi ni. Pea ko ʻeta tuku polokalama, pea ta lele atu ki he fale koloa. ʻIkai ʻoku faingofua kiate kitaua ke ta fakatau mai pē ha kiʻi kahokaho ʻe ua, taki kilo ʻe taha. Pea ta fakatau mai mo ʻeta kiʻi mataʻi ika, taki kilo ʻe taha. Kuo ʻosi packaging, kuo ʻosi toʻo e ʻea, he ko ʻene ʻuhinga ke fakatolonga ʻa e meʻa ko eni. Pea hilifaki atu ki ai e kiʻi foʻi leipolo pehē ko e polotaki eni ʻa Tonga, pea naʻe ngaohi eni ʻe he kautaha ʻa Siua mo Silivesitā. Sio ki heʻene nounou. Pea ko ʻeta toʻo pē ko ia ʻo ʻalu mo ia. He ʻikai ke ta ō atu pea tala mai ko e tangai kahokaho ʻoku tola te au. He ʻikai ke ta lava ʻe taua fakatau fuʻu tangai kahokaho ko eni ʻoku ta toko uo pē ko ʻeta loto pē taua ke ngaohi ʻeta kiʻi meʻakai ka lele atu ʻo mamakava. Sai. Ko e foʻi kupu ia ʻe fā ia Silivesitā, pea ʻoku ʻikai ke u lave ki he tō folofola ʻa e Tama Tuʻi, te u toki lave ki haʻata polokalama hoko ʻa ʻene felāveʻi ʻa e foʻi fakatupu koloa ko eni, pea mo e ngaahi meʻa naʻe tō folofola ki ai e Tama Tuʻi, ka ta nofo heni he ʻoku ou tui ʻe lahi pē mo e taimi te ta lau ai ki ha ngaahi meʻa ʻoku toe mahuʻinga ange. Te u kiʻi lave ki he kiʻi foʻi konga ko eni. Ki he paʻanga fakafalealea ʻoku foaki ki he fakafofonga maʻa e ngaahi vāhenga. Manatuʻi foki kuo hiki hake eni mei he 2 kilu 50 ki he tola ʻe 3 kilu. Ka te u hanga ʻo ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni ʻi he vahevahe fakamāmani lahi ʻo fakatatau ki he tokolahi ʻo e kolo. Pea hono fakalūkufua ko e vahefonua ʻoku ʻoange ki ai ʻa e 3 kilu pea ʻoku ʻoange ia ki he fakafofonga ke ne toki fai hono siofi e ngaahi tafaʻaki ko ia. Sai. Ko e fokotuʻu ʻa e motuʻa ni, ka fili au ʻe Haʻapai 13, ʻa ia ʻoku ou fakapapauʻi pē te nau fili au Silivesitā. Ko e toe pē eni ia ke u lava ʻo tuʻu ʻi Tonga. Pea kapau ʻe ʻohovale kuo hoko ha meʻa pea toloi e fili, aʻu atu ki ha taimi ia kuo ngofua fepunaʻaki, ʻa e fepunaʻaki. Ko e toe fuʻu lelei ange kiate au, ʻiloʻi ʻe au, kuo pau ke fili Haʻapai 13 ʻiate au. Kuo falala ʻaupito au ki he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou lele atu mo ia. Sai, te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni, ka ko e ta fakatātā ko eni he fika ko eni ʻoku ou ʻoatu ko eni Silivesitā, ko e fika ia mei he tola ko e 2 kilu 50. Ka te u ʻoatu pē, hangē ko eni ko Nomuka. Ko Nomuka, tokolahi, ko e vahevahe fakamāmani ʻoku totonu ke maʻu ʻe Nomuka ʻa e tola ʻe 22,344 sēniti 56 ʻi he foʻi paʻanga ko eni. ʻOku ʻikai ko ha paʻanga siʻisiʻi eni Silivesitā. Ko e fuʻu paʻanga lahi eni. Ka ko e makatuʻunga ʻene lahi, mei he mateuteu ʻa e tangata fakafofonga ʻo hangē pē ko au, ʻi heʻeku pehē ko eni ʻoku ou foki ki ʻapi, pea ʻoku ou pehē pē ʻoku ou ʻosi mateuteu ke tokoniʻi ʻa Nomuka, ke nau hanga ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e foʻi 22,344 ko eni mo e sēniti ko eni, ke fakatupu koloa, ke fakatuʻumālie ʻe ai hono kakai. Sai, ko Haʻafeva, kiʻi tokolahi ange Haʻafeva ʻi Nomuka, ʻoku tola nautolu ʻe 25,000 tupu. Ko Lotofoa, tokolahi ʻaupito ʻa Lotofoa, ʻoku nau tola nautolu ʻe 27,633 sēniti 85. Ko Haʻano, ʻoku nau tokolahi pē ka ʻoku ʻikai ke nau aʻu nautolu ke tokolahi e ngaahi kolo ko eni naʻa ku lave atu kimuʻa, ʻoku nau 14,000 tupu kinautolu. Ka ko hono vahevahe ko ē ʻo fakaʻavalisi mo honau tokolahi, ko e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito ia ʻi he tokoni ʻa e tangata fakafofonga ki hono feingaʻi ke ngāue fakataha e kolo ko eni, ki he kupu ko eni ʻe fā ʻo e fakatupu koloa. Sai. Te u lave atu ki he konga ko eni, pea ʻoku ou fakamolemole atu ki he kau fakafofonga kotoa ʻoku nau loto Fale Alea, pe ʻoku nau ʻi he fale ʻo e alēleaʻanga. Ko au Silivesitā. Te u fokotuʻu mālohi ʻaupito, ʻaupito ki he Sea Fale Alea, pea mo e Palēmia, pea mo e Minisitā Paʻanga. Ke toʻo ʻaupito meiate au ʻa e ʻomai ia ko e silini kiate au, kae ʻalu fakahātonu pē silini ia ki he ngaahi kōselie fakakolo, ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe. Ko e foʻi ngāue pē ʻaku ʻoku fai ke fakapapauʻi ʻoku ngāue lelei ʻaki ʻa e paʻanga ko eni ʻo e fakatupu koloa. Sai, te u kiʻi lave atu ki he konga ko eni, Sylvester. ʻOku ou tui pē ko ʻene haafe pē ʻoku ou tukuʻi atu ha taimi ko eni, ʻoku ou tui pē ʻoku lahi e kakai te nau fie talanoa mai pea ʻikai ngata ai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē meʻa te ke tokanga ke lave mai ki ai mo ha ngaahi meʻa pē te ke fakakaukau ʻoku feʻunga ke ta lave ki ai he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. Ko ʻeku ʻuhinga ki ai, Sylvester, ko ʻeku tokanga lahi ko eni ki he maau ʻo e ʻū koselio fakakolo. Pea ko ʻene haʻu pē ʻa e foʻi sinoʻi silini ia, pea vahevahe leva sinoʻi silini kātoa ia. Kuo ʻosi ʻi ai pē koselio ʻa e kolo, kuo ʻosi ʻi ai pē ʻenau kōmiti, ʻosi ʻi ai pē ʻenau sea, ʻosi ʻi ai pē ʻenau pangikē, pea ko ʻene haʻu pē silini ko ia ʻo vahevahe, ʻo ʻalu ki honau takitaha kolo, pea tuku ke fatongia ʻaki ʻe he tangata fakafofonga ʻa ʻene ʻalu ʻo tokoniʻi kinautolu ʻaki e ngaahi taumuʻa ngāue. Manatuʻi ko e tangata fakafofonga ʻoku totonu ke ʻi ai haʻane taumuʻa ngāue ke fakaʻaongaʻi ai e silini ko eni ke langa e kolo, langa e ngaahi fāmili, langa e siasi, pea tokoni ai ki he puleʻanga. Sai, te u kiʻi lave atu ki he konga ko eni he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Kuo ta ʻosi lave eni ki he tuʻunga fakapuleʻanga, pea mo e tuʻunga fakaemāmani, pea mo e tuʻunga puleʻanga ʻo e tangata, puleʻanga fakatuʻi, sai. Pea ta aʻu mai eni ki he paʻanga kuo ʻomai ʻe he Fale Alea ke tokoniʻi ʻaki e ngaahi vahe, sai. Ta foki mai eni ʻo ʻomai ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ʻo tuʻu ʻi loto, ke ne hanga ʻo ʻomai e fakatupu koloa, ke na tuʻu fakataha, pea ʻomai pea mo e paʻanga ko ē ʻoku foaki ʻe he Fale Alea maʻa e ngaahi vahe, ʻo ʻomai ia ki loto ke nau tuʻu fakataha, pea ʻoku ou tui ko e puleʻanga mālohi mo e ʻekonōmika mālohi ia te tau hanga ʻo langa. Sai. Ta kiʻi siofi ʻa e paʻanga fakakolo ko eni, pe ko e paʻanga fakavahe ko eni ʻoku foaki ki he kau fakafofonga, pea manatuʻi foki ko e lao ia ʻo e Fale Alea, ʻoku foaki pē silini ia ko ia ki he tokotaha fakafofonga. ʻA ia te u volunteer pē au ia ʻe Sylvester. ʻE tuku pē paʻanga ia ko ia ʻi he feituʻu ʻoku hanga ko ē he puleʻanga ʻai ke foaki mai ko ē kiate au. Ko hoku fatongia ke fakapapauʻi ʻoku ʻosi maau e ʻū koselio fakakolo, kiate au ʻoku ou tui ko e konga lahi taha ʻo Haʻapai 13, kuo ʻosi ʻi ai ʻenau ʻū koselio fakakolo, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu, pea ʻoku mei maau. Ko hoku fatongia ke fakapapauʻi ʻoku maau, maau mo e tohi pangikē, maau mo e kakai ʻoku nau ngāue falalaʻanga ki ai, ko hono ʻuhinga ko e konga ko eni, sai. Ta kiʻi ala ki he Tohi Tapu, ʻoku ou tui ko e patiseti ko eni naʻe 2020, 2021, pea mo e 2021, 2022, naʻe lave ki ai e taki puleʻanga pe ko ʻetau pehē ʻa e palēmia, pea mo e minisitā paʻanga ʻo pehē, ʻoku tau moʻui pē ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku tau moʻui pē ʻi he kelesi ʻa hotau ʻOtua. ʻE Sylvester, ʻoku tau moʻui pē kitautolu he kelesi ʻa e ʻOtua, ka ko e kelesi ʻoku maʻu ia ʻi he ngāue ʻoku fai, pea mo e ngāue fakapotopoto. ʻOku ʻikai ke ha kelesi ia ʻe ʻomai taʻengāue, mo ngāue taʻetokanga, mo ngāue halaʻaki ʻa e paʻanga ʻa e fonua pe ko e paʻanga tukuhau ʻa e kakai. Ko e tui ʻa e motuʻa ni. Pea te u ʻoatu e kiʻi foʻi talanoa ko eni, he ko e talanoa ia ki he paʻanga ko eni ʻoku foaki mai ko eni ki he ngaahi vahe. ʻI he tohi Mātiu 25 veesi 14 ki he 30, ʻOku talanoa ai ki ha ʻeiki, pe ko ha tuʻi, pe ko ha tangata tuʻumālie, naʻa ne teuteu ke ne ʻalu ʻo fononga ki ha feituʻu mamaʻo ʻi ha ngaahi laui taʻu lahi. Pea naʻa ne ui haʻane kau tangata tamaioʻeiki, toko tolu. Pea haʻu e toko taha, pea naʻa ne ʻange ki ai ha talēniti. Fakaʻaongaʻi foki he talanoa ko eni e talēniti, talēniti ʻe 5. Pea ʻoange ki he hono ua, ʻa e talēniti ʻe 2. Pea ko e tamaioʻeiki hono tolu, naʻa ne ʻoange ki ai ʻa e talēniti ʻe 1. Pea naʻa ne ʻosi fakamatalaʻi kiate kinautolu ʻa ʻene fiemaʻu ke nau ngāueʻi, pea nau fakapotopoto, pea nau fakatupu ʻa e koloa ko eni ki ha taimi ʻe toe foki mai. ʻI he taimi naʻa ne foki mai ai Sylvester, naʻe ui atu e tamaioʻeiki ʻuluaki ʻa ia naʻe ʻange ki ai e 5. Pea tala mai leva he tamaioʻeiki ko eni, ko e 5 ē naʻa ke ʻomai, pea naʻa ku toe ngāueʻi, ʻa ia ko e foʻi lea ngāueʻi, ʻoku tau fakaʻaongaʻi ia heʻetau lea he taimi ni, pea naʻa ku invest, pea naʻa ku ngāue, pea naʻa ku fakafetongi paʻanga, pea kuo u maʻu mo e 5 kehe. Fiefia lahi ʻaupito e ʻeiki ko eni. Pea ui mai mo e ua. Pea haʻu e ua tala mai, ko e 2 naʻa ke ʻomai, pea naʻa ku toe ngāueʻi, ʻo toe maʻu mo e 2 kehe. Fiefia lahi e ʻeiki, pea naʻa tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e ikuʻanga e ongo tama ko eni naʻa na hū ki he feituʻu ʻoku fai ai ʻa e fiefia. Pea ui atu e tangata ko ē naʻe ʻoange ki ai e talēniti ʻe 1. Sylvester. Ko e tali eni e tangata ko eni, ʻa ia ʻoku tau fihia ai ʻi Tonga. Fakamolemole atu pē ki he kau taki puleʻanga Tonga, telia naʻa ku pakiʻi he motuʻa ko eni ha lou telie hala. Ka tuku pē muʻa ke u talanoa, he ko hono ʻuhinga, ko e motuʻa ko eni. Kuo ʻosi mateuteu e motuʻa ko eni ki he ngaahi ngāue, ke langa hake puleʻanga, pea ko e ngaahi vahefonua tautautefito ki Haʻapai, Vavaʻu, ʻEua, pea mo Tonga. Talaange he tama ko eni, tamaioʻeiki ko eni naʻe ʻange ki ai e talēniti ʻe 1. Naʻa ku ʻiloʻi ko e ʻeiki faingataʻa koe. Pea naʻa ku manavasiʻi naʻa mole talēniti ʻe 1 naʻa ku ʻalu ʻo tanu. Houhau lahi ʻaupito e ʻeiki ko eni. Pea ne talaange ai ʻa e talēniti ko ena, pea naʻe foaki ia maʻa e tangata ko ē, naʻe liunga nima ʻene koloa, pea toki tala atu ʻe he ʻeiki ko eni, puke mai e tangata ko ena, ʻo ʻave ʻo fakapuna ki he feituʻu ʻoku fakapoʻuli. Sai. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē ni Sylvester. Kapau ko e paʻanga ē ʻoku foaki mai. ʻOku ʻikai ko hono ʻuhinga hono foaki mai ke ngāueʻi ʻaki pē ke ʻosi pea tali ki he taʻu foʻou, pe ko e taimi ko ē ʻoku toe fakafoaki mai ai ʻa e silini fakafale alea. ʻOku fehālaaki ia mo ʻetau tui fakalotu, toe fehālaaki pē mo ʻetau tui fakatāutaha ʻi he malaʻe ko eni ʻo e politikale. Ko e maʻu ia e motuʻa ko eni. Pea kapau ʻoku fehālaaki ia mo ha toe maʻu ha tangata, ko ʻeku maʻu ia. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai e taumuʻa ngāue ia Sylvester. ʻE fai e meʻa ko eni, ʻa e fika tama ko ē naʻe nima, mo e tama ko ē naʻe ua. Ko hono ʻuhinga, ke fakatupulaki kae ʻoua te tau tali pē, ke toki tokoni mai pē, ʻoku fehālaaki ia. Fehālaaki ia mo e tui fakalotu, fehālaaki ia mo ʻetau tui fakafāmili, pea ʻoku fehālaaki ia mo e tui fakapolitikale. Sai. Te u kiʻi lave atu ki he konga ko eni ʻa e fakatupu koloa, mo ha kiʻi fekumi naʻe fai ʻo fakataumuʻa ai e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni ʻoku ou lele atu mo ia, pea ʻosi pē ko ia te u hanga leva ʻo fakaʻosi atu, kae foki atu kiate koe Sylvester. Mālō. Ko e kātoa e ngaahi tuʻunga fakaʻekonōmika, pea mo e ngaahi sisitemi fakapolitikale ʻa e tangata, ʻoku vahevahe pea fokotuʻutuʻu ia ki ha founga kehekehe. Pea ʻi heʻene pehē leva ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia, pea mo e anga e fakahā ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu ki he fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e anga ʻetau fokotuʻutuʻu ʻetau sisitemi fakapolitikale ki he langa ʻa e fakalakalaka fakaʻekonōmika. Sai, te u lave atu ki he ngaahi ʻekonōmika ʻoku fakalele he ngaahi puleʻanga lalahi ʻi māmani. Ko e faʻahinga founga ko eni ʻoku fakakominiusi, ē? Ko e kominiusi ʻoku ʻikai ke na fuʻu, na pangapangamālie kinaua ia pea mo e fakaʻotua. Ko e ʻuhinga foki ʻoku lave ki heni Sylvester he ʻoku tau polepole ʻaki ʻa Tonga, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko e fonua lotu, ko e fonua ʻoku nau manavahē ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu e foʻi konga ko eni ʻe tolu, ko e kominiusi, ko ha pule pē ia ʻoku fai pē ia ʻe ha tokosiʻi, pe ko ha foʻi paati. ʻOku nau pule fakaaoniu mo fakamālohi. ʻO ʻikai ke maʻu ʻe he tangata ia e tauʻatāina, pe ko e mālohi naʻe foaki atu ʻe he ʻOtua ke ngāue. Sai. Ko hono ua, ko e socialism. Ko e vahevahe tatau, ko e vahevahe taau. ʻA ia ʻoku pehē, ko e faʻahinga puleʻanga eni, ʻoku vahevahe tatau pē, tatau pē, tangata ngāue mālohi, mo tangata taʻengāue mālohi, ʻoku vahevahe tatau pē ki he community kotoa. Ko e meʻa ʻoku mole heni Sylvester, kapau ko e tangata au ʻoku fakapikopiko. Te u fakapikopiko ai pē au ko hono ʻuhinga he te u vahe tatau pē au ia hono ʻomai fakatuotuha mai kiate au mo e tama faʻa ngāue. Pea ko hono fakamuimui leva, ko e capitalism. Ko e faʻahinga sisitemi fakaʻekonōmika eni, ʻoku ʻinivesi he tokotaha ʻoku haʻana e koloa, ʻo hangē ko e ongo tama ko eni, naʻe foaki kia naua e talēniti ʻe nima mo e talēniti ʻe ua, pea fakapotopotoʻi, pea ne fakafetongi koloa, pea hili ko ia, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he tupulaki fakatāutaha e tangata pisinisi, pe ko ha kautaha pe ko e corporation. ʻA ia ko e vakai ia ko eni, ʻa e motuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi tali mālie ʻa e ʻEiki, ʻi he taimi ko eni naʻe tataki atu ai ko eni he kau Siu, kia Pontiusi Pailate, he taimi naʻe fakamāuʻi ai ia, naʻa ne pehē ki he tokotaha ko eni, ko hoku puleʻanga, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e puleʻanga ko eni ʻo māmani. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ʻo māmani hoku puleʻanga. Ko hono fakalea ʻe taha Sylvester, ko e puleʻanga e ʻEiki, ʻoku puleʻi ia ʻi ha founga, ʻoku fea ki he tokotaha kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke puleʻi ia ʻo hangē ko e taimi ko eni ʻo Loma, he taimi ko eni naʻe fakamāuʻi ai e ʻEiki, ʻoku puleʻi ia ʻaki e kau tangata naʻa nau ngāueʻaki pē honau mālohi, pea nau pule hala ko hono ʻuhinga ko e mafai ʻoku nau maʻu. Sai. Ko e ngaahi tāpuaki ʻo e faʻa ngāue, ʻoku ʻasi eni e vahe 10, pea mo e foaki. Pea ʻoku ou tui ko e miniti pē eni ʻe ua, ʻosi ko ia ʻoku ou fakafoki atu kiate koe Sylvester. Kole fakamolemole pē au kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai, ʻi heʻeku lave ko eni ki he vahe 10. Pea ʻoku sai pē, ʻoku ʻikai ko e Siasi Māmonga pē ʻoku vahe 10, ʻoku toe ʻi ai pē mo e ngaahi siasi ʻi Tonga ʻoku vahe 10. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki he konga ko eni, pea te u lave pē ki ai ko hono ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku totongi tukuhau ai e tangata pea te u lave pē ki Tonga. Ko Tonga, kapau pē ʻoku toki laka hoʻo silini hū mai ʻi he tola ʻe 10,000, ʻoku ou tui ʻoku toki hilifaki atu e tax kiate koe. Sylvester, ko e founga fakatuʻutāmaki eni. He ko e tangata ko ē ʻoku ne fakatupu pē ia ko e 9,900, ʻe nofonofo ai pē ia ai taʻe fai ha toe ngāue ke toe lahi ange ʻene meʻa ʻoku maʻu, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tax ia. Ko hono faikehekehe eni mo e faʻahinga pule ko eni, kau ai ʻa Tonga, kau ai mo e ngaahi puleʻanga lalahi ʻaupito ʻi māmani. ʻOku nau hanga ʻe nautolu ʻo taʻofi e faingamālohi naʻe foaki mai pē ʻe he ʻOtua kia tautolu ke tau faʻa ngāue pea tau fakatupu koloa. Ko hono ʻuhinga, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo tauteaʻi e tangata faʻa ngāue, tangata ko ē ʻoku ne ngāue ke maʻu haʻane moʻui, pea tauteaʻi ʻaki ia ʻo meimei vahe ua mai pē ʻene tupu ʻana, pea ne siʻi hala ai. Ko e kiʻi konga ia ʻoku ou lave atu ki ai, Sylvester, pea ʻi ai pē konga te u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo atu ʻanai, he taimi tuku mai ai ke fakamāʻopoʻopo, ko hono ʻuhinga he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Ka fakafoki atu e taimi kiate koe, Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Siua, pea ʻoku ou tui ko e fuʻu fakamatala mahuʻinga ʻaupito eni ki Haʻapai kotoa. ʻE lava ke mou vakai mai ki ai, he ʻoku lava pē ʻa e fakamatala ko eni, ʻi hoʻo talanoa ki he konga ʻe fā e fakatupu koloa. ʻOku malava pē ia ke apply ki Haʻapai kotoa, pea mo Tonga kotoa. Ka ko e ʻuhinga foki ko e vāhenga ʻoku te ke foki ki ʻapi ki ai, ko Haʻapai 13. ʻOku ou kiʻi ʻoatu pē muʻa kimuʻa ke ta talanoa ʻi he fakatupu koloa, ka ʻoku ou kiʻi ʻoatu muʻa ʻa e foʻi fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ʻe he tokotaha ko eni. ʻA ia ʻoku ne kole mai ʻe Kelepi ke ko fē nai māhina te ke ʻalu ai ki Haʻapai, ko e ʻuhinga pē ko ʻene fuofua taimi eni ʻoku ne mamata ai ʻi hoʻo polokalama, pea ʻoku ne ʻeke mai leva ke kātaki muʻa Siua pe ko fē ia ʻi Haʻapai ʻoku ke haʻu mei ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke toe kiʻi talanoa mai pē muʻa ʻi he konga ko ia. ʻE Sylvester, ko e taimi ko eni ʻoku fiemaʻu ke u ʻi Haʻapai ai, naʻe totonu foki ke u ʻalu au ia ʻi Mē ʻaho 12. Ko ia. Ka koeʻuhi ko e tō ko ia ʻa e COVID-19 ʻo fakautuutu ange ʻi Fisi, pea toloi mai ki Sune ʻaho 12, pea aʻu mai ki Sune ʻaho 12, kei fakautuutu pē, pea u hanga leva ʻo kole ki he konisela ko eni ʻi heni, ke feingaʻi muʻa naʻa ku lava ʻo fou atu ʻi Nuʻusila. Pea ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ʻoku ou feinga ke u fou atu ʻi Nuʻusila. Pea ko e konga hono ua e fehuʻi. Ko e lele mai motuʻa ko eni, ko e lele mai mei Haʻafeva Matuku. ʻA ia ʻoku ou maʻu kotoa ʻe au ia Lulunga. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha, ko e motuʻa ko eni Sylvester. Ko ʻeku lele mai mei Lulunga Haʻapai. Ko ia. ʻA ia ko e fakalavelave pē ki he ongo foʻi fehuʻi lōua ko ena. Ko ia. ʻA ia ko Lulunga Haʻapai ko e vāhenga 13 kātoa ia, ē? ʻIo, ko Lulunga Haʻapai ko e foʻi motu ʻe ono. ʻA ia ko Fotuhaʻa, Kotu, Matuku, Haʻafeva, Tungua, ʻOua. Ko e foʻi motu ia ʻe ono ʻa Lulunga, ʻa ia ʻoku ou lele mai mei ai. Pea mo ʻOtu Muʻomuʻa, ʻa ia ko ʻOtu Muʻomuʻa, ko Nomuka, Fonoi, pea mo Mango. Ko ia. ʻA ia pea tau foki leva ki Pangai, ʻa ia ko e Kauvai Foa, pea mo e Kauvai Haʻano, ʻoku maʻu mai mo ia. ʻA ia ko e Kauvai Haʻano, ko Haʻano, Fakakai, Muitoa, pea mo Pukatala. Ko ia. Pea ko e vahe Foa leva, ko e vahe Foa, ʻoku ou tui ʻoku kau atu ki ai mo Fotua, pea mo e kolo pē taha ai ʻoku ou tui ʻo 17 ʻaki ʻa e kolo mo e fanga kiʻi motu ko eni ʻoku Haʻapai 13. Ko ia. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ko ia ko Haʻapai 13 ia ʻa eni ʻoku ke fakamatala mai, pea ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku mahuʻinga lelei atu ki he kāinga ko eni fanongo, ʻoku tali atu ʻa e fehuʻi ko eni, ʻoku tali lōua atu ʻe he fakafofonga e ongo fehuʻi. Ka ta kiʻi haʻu muʻa ki he fakatupu koloa ʻe Siua. Mālō. Talanoa foki he fakatupu koloa, ko e meʻa mahuʻinga eni, ko e taha eni hoʻo polisī fakaʻekonōmika, te ke ʻalu mo ia ki Haʻapai 13, ʻo ko e ʻuhinga ki he kāinga ke nau vakai ki ai, te nau lava leva ke fili koe ki Fale Alea, ke ke fakahoko. Ko e ʻuluaki naʻa ke talanoa ki he fonua, kelekele pea mo e tahi. ʻA ia foki he ko e fanga kiʻi lahi taha foki ʻo e vāhenga ko eni vahe 13, ʻoku fanga kiʻi ʻotu motu, ʻoku ʻi ai pē kiʻi kelekele ai, ka ko e lahi taha e tahi. ʻA ia ko e lahi taha e ngaahi feituʻu, ʻoku lahi ai e tahi, ʻoku lahi pē mo e kelekele, ʻū motu lalahi ange, ko Nomuka mo meʻa. Ko e hā hono fakaikiiki ʻa e ngāue te ke fakahoko ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻi he konga ʻuluaki? Tau Te u ʻuluaki lave atu ki he kelekele neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi fēfē kelekele. Ko ia. Ka ko Haʻapai 13, ʻoku ou tui ko e tumutumu ia ʻo e loʻakau ko ē ki he lalanga ʻa e fala meʻa hinehina. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi ngāue Sylvester kuo ʻosi lele fakalongolongo pē ki Tonga. Mālō. ʻO felāveʻi mo e tafaʻaki ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku falala lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻE kau ia ʻi he paʻanga lahi ʻaupito ʻoku hū atu ki Tonga, ʻa ia ʻoku kumi pē kakai ʻo maʻu ʻi ʻAmelika ni, pea fai ʻenau fakafetongi koloa, kae lava e kau fineʻeiki mei Tonga, mei Haʻapai 13 ʻi he foʻi tafaʻaki ko eni, ke nau fai e ngāue ko eni, kae fakapaʻanga atu mei heni. Sai. Ko e konga ia ʻoku ou lave atu ki ai, te u kiʻi lave ki tahi. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga Sylvester ʻoku mau vilitaki ai ke mau hū ki Fale Alea. He ko e vakai ʻa e motuʻa ni, he ʻosi totonu kei ʻAmelika ni, ko i Nuʻusila, ko i ʻAositelēlia, ko i Siapani, sai pē ʻa Siapani, he ko e tui ko Siapani ʻoku lahi ʻaupito ngaahi meʻatokoni ʻa Tonga ʻoku nau fakaʻaonga. Ko e ʻuhinga eni ki ʻAmelika ni, ko Nuʻusila, ko ʻAositelēlia. Ko e ʻuhinga ia e feinga atu ʻa e motuʻa ni ke ʻalu ʻo hū ki Fale Alea, pe ko ha taha pē ʻia mautolu mei he ʻIkale Vakai ke mau hū ki Fale Alea. Ke faʻu ha faʻahinga founga kuo ʻosi hanga ʻe he puleʻanga ʻo ʻomai mei he potungāue ko eni ʻa e toutai, ʻoku ʻosi taaʻi mai ai e sila ʻa e palēmia ʻo pehē mai, ko e tuku misi, kuo lau senituli, ʻoku kau ia ʻi he meʻakai tuʻukimuʻa ʻa e kakai Tonga. Ko e ika ʻoku sai pē ika ia he kuo ʻosi mahino. Tau pehē kapau ko e hulihuli. Ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻe lava ia ʻo fai kapau ʻe hū ha taha ki loto Fale Alea. Pea ko ia ʻe Sylvester, ʻoku ʻomai foki ʻetau meʻa pea ʻoku ʻomai mo e fanga kiʻi poulu ia ʻoku kei tuku misi kuo ʻosi ʻai loto pea frozen. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia he tama sivi pe ko e hā koā e tuku misi. ʻAsili ʻa ʻene taʻe ʻi ai ha leipolo ke fakamatalaʻi. ʻIkai ke ne ʻilo ia ko e hā e tuku misi ka ʻalu atu mo ha pepa mei he custom ko ē ʻa e FDA ko ē ʻAmelika ni pe ko Nuʻusila pe ko ʻAositelēlia. Ko e tuku misi, kuo ʻosi fakapapauʻi mei he Puleʻanga Tonga, pea kuo ʻosi fakamoʻoniʻi mei he Potungāue Moʻui, ko e meʻatokoni eni ʻoku maʻu he kakai Tonga, pea ʻoku lau senituli ʻoku nau moʻui lelei mo hangē. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku ou feinga atu ki ai, pea ko e fakatupu koloa ia ʻoku ou feinga ki ai, Sylvester. ʻOku ʻikai ke toe lele ia mei he faʻahinga ākenga motuʻa ke pehē, mou ō mai pē ʻo fua mai, kau toki ʻalu ki ʻAmelika ʻo fakatau atu pea toki ō mai mo sini, ʻikai. Ko e faʻahinga ngāue ko eni ʻoku ou ʻalu atu mo ia, haʻu koe mo hoʻo toutai, ʻoatu ʻe au hoʻo silini, ko au ia ʻoku ou hanga ʻo fai e fakamāketi. Ko e tui ʻe Siua ko e founga lelei taha ia he taimi ni ke aʻu ki ai ʻa hono fakamāketi ko ia e ngāue ʻa e kāinga. Ko e tui ʻe fiefia ʻaupito e kāinga pea mātuʻaki tokoni ki he ngaahi fāmili. Ko e ngaahi ko ʻenau pehē atu pē ki tahi, haʻu mo e tuku misi mo e hulihuli, ʻoatu leva kiate koe, pe ko e kosi lio ko ē ʻoku ke talanoa ki ai. ʻAlu nautolu mo e paʻanga, ʻoku ʻikai ke nau toe tokanga nautolu ki he vā ko ē ʻo koe ia pea mo ʻAmelika, hono fetuku ki ai mo e ngaahi meʻa ko ē. Tatau pē pea mo e loʻakau hinehina ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e tui ko e maʻuʻanga moʻui ʻo e kau fefine, kau fineʻeiki ʻi Tonga, lālanga, mo hono ngaahi taʻovala kehekehe. Ko e palopalema foki ko e ʻikai ke falalaʻanga ʻa e feituʻu ko ē fai ki ai e fakafetongi, ʻa e fakaʻalea e niʻihi ia ke fai e kātoanga, pea siʻi ʻalu atu ia ko ia ʻoku fehālaaki ʻa e alea mo e meʻa ʻoku siva ʻenau ʻamanaki. Ka ko e tui he fakakaukau ko ē ʻoku ke fakahoko, ʻe mātuʻaki tokoni ʻaupito. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻe fakamālohiʻi ʻa e kiʻi kosilio pe ko ha kōmiti ke nau fai hono fakatau mo hono export mai ko ē koloa ki muli ni, ki ʻAmelika. ʻIo, ko e Fiemaʻu e kōsilio ia ke nau fakapapauʻi ʻoku fai e lālanga ʻo fakatautautefito ki he alea. Ko e kakai ko ē ʻi muli, pea kuo ke ʻosi meaʻi pē ko ē Sylvester ʻi Nuʻusila na. Pehē ki ʻAositelēlia, hangē ko ʻAmelika ni. ʻOku ou faʻa lele holo au ia mo hoku hoa he ngaahi faiʻaho, ngaahi mali, ʻoku fai ʻi ʻAmelika ni. ʻOku ʻikai ke u sio ha meʻa pehē ʻi Tonga. Kapau ʻoku ʻi ai ha fahu e ha tuofefine toko tolu ʻo e tama ko eni ʻoku haʻana ko eni ki taʻahine ʻoku mali. ʻOku koloa kotoa foʻi toko tolu ia ko ia. Ē? Ko e foʻi fiemaʻu ia Sylvester heʻetau nofo ʻi muli. ʻOku ʻikai ke ofiofi e fai kātoanga ʻa Tonga ia ki ai. Ko Haʻafeva, mālō ʻa Haʻafeva ia Sylvester, he ʻoku lau kilo e haʻu ʻa ʻAositelēlia ia he taʻu fai pē ʻi Tīsema e fetongi koloa ko ia. Pea ʻoku ou loto leva ke ʻoua ngata pē ko Haʻafeva pē. Fēfē ʻa Tungua, fēfē ʻa Nomuka, fēfē ʻa Foa, ko e kolo mahalo ʻe nima pe fā ʻoku ʻi Foa, ʻikai ke u maʻu lelei ai pe ono. Ke nau ʻinasi kotoa ʻo hangē ko Haʻafeva. Ko ia. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu ko ia, ko e ngaahi ngāue ko eni ʻoku ke palani ko ē ke ʻalu atu mo ia ko e fakatupu koloa, ʻe mātuʻaki hikiʻi ʻe ia e ʻekonōmika ʻo e vāhenga, pea mo Haʻapai kotoa ki ʻolunga, pea ʻe monūʻia ai pē pea mo Tonga, ʻi heʻene tuʻu ko ē konga ko ia. Fēfē Leipa? ʻI hoʻo talanoa ko ē ki he Leipa, ko e hā ha ngaahi meʻa ʻi Haʻapai 13 ʻoku ke focus ai ki he tafaʻaki ko eni ʻo e Leipa? Ko e Leipa foki Sylvester, ko e konga lahi taha e Leipa ia ta toʻo mai e toutai. Ko ia. Ko e konga lahi taha ʻo e Leipa ia, ʻa e tama taumātaʻu ʻena ʻalu ko ē ʻo taumātaʻu mai ko ē ika. Ko ia. Ko e tama uku, ʻa e tama ko ē ʻoku ʻalu ko ē ʻo uku mai. Ko e taimi ko ē ʻoku aʻu mai ai ko ē tama uku. ʻA ia ko e alea foki ʻoku pehē ni Sylvester. Sai. Ko ia. Kapau ko hoʻo haʻu mo hoʻo ika, tau pehē, tau fakatātā pē. Ko ia. Te ke haʻu pē ko hoʻo, haʻu ko hoʻo taumātaʻu, tau pehē te ke tala mai, ʻoku tola ʻe 6 ʻa e kalasi ika ia ko ē. Ko ia. Sai. Ko hono ngaahi, ʻe fiha hono ngaahi, mahalo ʻe tala mai he tangata Sylvester. ʻOku tola ʻe 2 ki he kilo, ē? Ko ia. Sio, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene maʻu e ika ʻoku tola ʻe 6 ē ki he kilo, ʻoku toe maʻu mo e silini ʻa e tokotaha ia ko ē, tau pehē ko ha fefine ia ʻoku ʻikai ke uku hono mali ʻona pe ko ha uitou. Ko ia. Haʻu pē tama ia ʻoatu ʻene tola ʻana ʻe 6, pea ʻomai leva e uitou ia, tola ʻe 2 he kilo, tau pehē kapau ko ha kilo ʻe 50. Sio ko e foʻi tola ia ʻe 100. Ko ia. ʻA e tokoni ko ē ki he anga e Leipa. ʻA ia ko e Leipa lahi taha, ʻa e tama uku, Ko ia. pea mo e tama ko ē ʻoku ʻalu ʻo taumātaʻu. Mālie. Ko e tuʻu foki ʻe taha, apart mei ai ko e tui, ko e ngāue lahi ia, ko e ngaahi fuʻu palani fakatupu koloa ko eni ʻoku ke ʻosi hanga ʻo faʻufaʻu pea maau ke folau mo ia ki Haʻapai 13. He ʻe fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa, pea ʻe ngāue kotoa e kolo ki he ngaahi meʻa kotoa ʻoku nau maʻu moʻui mei ai. ʻOku ou fakatokangaʻi e Siua, ke u kiʻi afe mai he manatuʻi, ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai e palopalema foki ʻoku hoko ʻi he kakai, ʻi he tau kāinga mei motu, ʻi heʻenau toutai, pea ʻoku ou tui au, ʻoku pau pē ke nau fehangahangai mo ia, pea ʻoku ou fakatapu atu mo fakaʻapaʻapa ki he fāmili kinautolu, kuo nau siʻi mole ʻi tahi. Ka ko sio ʻaku he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai nai ha ngaahi faʻufaʻu ʻa e kau fakafofonga Fale Alea pe ko koe, ki ha faʻahinga meʻa ke lava ʻo hikiʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi vaka toutai, kuo pau ke sivi kinautolu, ke ʻi ai e hā mo e hā mo e hā, ko e hā ha faʻahinga palani pehē ke lava ʻo tokoni ki he moʻui ʻa e kakai. Neongo, ko ʻetau feʻao ʻatautolu mo natula, ko e feʻao ʻatautolu mo e fuʻu meʻa pē taʻepau, pea kuo pau pē ke hoko. ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. Ko e sio mamaʻo ʻa e motuʻa ni ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai hoku tehina ʻoku toutai, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi foha ʻe toko tolu, ʻoku nau toutai mo kinautolu. Pea ʻoku Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni hoku tehina ʻoku ngaohi vaka. Naʻe toki ʻosi atu e vaka naʻa ne ngaohi naʻe hopoki ia he uikeni ʻi Tungua, pea ʻoku ou tui ʻe foki mai ki Haʻafeva. Ko e foʻi meʻa ia, ko e taimi ko ē ʻoku tūʻuta pē ki Tonga ʻe Sylvester. Ko ia. He ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ou loto ai ke u hū ki Fale Alea. ʻOku totonu ke totongi ʻinisiua e ngaahi vaka ko ē ʻoku toutai. Ko ia. Ko e ʻuhinga ka mole ha taha he vaka toutai ʻoku ʻinisiua, ʻoku totongi. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ʻe Sylvester ke mole ha moʻui. Ko ia. Ē? Ka ko e, te u ʻoatu pē foʻi fakatātā ko eni pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he puleʻanga naʻe hoko ai e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu hake ʻeku manatu ki he ʻāsika he naʻe mate ai hoku tuofefine, tamai taha faʻē taha, mate ai mo hono ʻofefine, ʻo e tuofefine ko eni, toe mate ai mo hono mokopuna. Ko hono ʻuhinga, ko hono taʻesivi, pea fakapapauʻi ʻoku lelei. ʻIlo e taimi te u tūʻuta ai ʻi Tonga Sylvester, te u fakapapauʻi ʻoku tokoniʻi e fanga kiʻi vaka ko eni, ke ʻi ai haʻanau letiō ʻoku nau lava pē ʻo talanoa mai ki ʻuta, ʻi ha faʻahinga taimi pē. Taimi pē. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi tekinolosia ia ʻoku totonu ke maʻu ia he tangata Haʻapai kotoa pē. Pea ko ʻeku taumuʻa ia. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ʻoku māhina ʻe ono. Ko ʻene ʻosi e taʻu ʻe taha kapau ko e Fale Alea Sylvester. Mālō. Kuo ʻosi kotoa e fanga kiʻi vaka ia, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ai, ʻoku hangē ha fanga kiʻi teleletiō. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ia he ngaahi motu, te nau talanoa hangatonu nautolu ki Tonga ke mahino ʻoku nau mole, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai, ko e ʻuhinga kae fai e fekumi. Ko e ngaahi nāunau ia Sylvester, ʻoku ʻalu atu fakataha pē mo e motuʻa ni, ko e meʻapango pē he ʻikai ke ta talanoa ki ai he taimi ni, ka te u kiʻi fakamāʻopoʻopo atu pē ha konga ʻanai he taimi te ta fakamāʻopoʻopo ai, ʻoku ou ʻiloʻi pē kuo mei ʻosi ʻeta taimi. Ko ia. Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻe Siua e konga ko ia, he ʻoku ou tui, ko e taha eni ʻo e palopalema ʻoku fehangahangai mo hotau kāinga ʻi motu, pea ko e nunuʻa pē ia ʻo nofo ai ʻete ʻalu toutai kuo pau ke ʻi ai e meʻa ko e hako ʻe tahi fakatuʻupakē. Ka ko e ʻuhinga ka kapau ʻe malava hangē ko hoʻo talanoa, ke ʻi ai hanga he puleʻanga, he kau fakafofonga Fale Alea, fokotuʻu, hiki e tuʻunga ʻoku ʻi ai e toutai, meʻa kakau, ko e meʻa teleletiō, ko e hā fua e ngaahi meʻa ke sivi, pea toki ʻatā ha vaka ke ʻalu toutai, ʻe tokoni ʻaupito ia heʻetau tuʻu sio atu ki ai, ke siʻi maluʻi e moʻui ko ē ʻa e kakai. Ka neongo ia, ko e konga ʻe taha ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ko e ngaahi tefitoʻi koloa ngāue, pea mo e konga fakaʻosi, ko e potoʻi ngāue fakatupu paʻanga. ʻA ia ko e hā hono fakafelāveʻi ki Haʻapai 13, ʻa e ongo konga fakamuimui ko ia. Ko e mahuʻinga e konga ko ia hono tolu ʻe Sylvester, ko e ngaahi tefitoʻi koloa ngāue. ʻA ia naʻa ku tui ko e foʻi tali ki ai, e foʻi meʻa ko eni naʻa ke fehuʻi mai ai. ʻOku kau foki e vaka he koloa ngāue. Ngāue, ko ia. ʻOku kau foki e teleletiō he koloa ngāue. Mālie. Ka te u ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni Sylvester, ko hono ʻuhinga ē ko ē ʻoku ou loto ai, ko ʻene ʻomai pē ko e paʻanga, ʻoku ʻikai ke u toe kaunoa au he paʻanga ko ē he ʻoku ʻikai ko haʻaku paʻanga. Ko e paʻanga ia ʻoku ʻomai kiate au, ko e paʻanga ia ʻa e vāhenga. ʻIloʻi e kiʻi vaka toutai Haʻafeva, ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku 25. ʻIloʻi e fuʻu tola ʻe 25,000 ko ē naʻa ku ʻave ko ē ki Tonga, ki Haʻafeva pē he foʻi paʻanga tokoni, manatuʻi ko e talanoa taua eni he 250,000. Ko ia. Kuo ʻosi ʻosi fakateleletiō kotoa e fanga kiʻi vaka ia ʻoku kei toe pē 20,000 ia ʻa Haʻafeva. Ko ia. Nau lava nautolu fetuʻutaki ki Tonga, ē? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, ʻoku kau e vaka ʻi he konga mahuʻinga taha ʻo e ngaahi koloa ngāue. Mālie. Hangē ko e meʻa toutai, meʻa kakau, hangē ko e meʻa ko eni naʻa ke lave mai ki ai. ʻOku ʻikai ke u tui au ia Sylvester, ʻoku aʻu ʻo ua e vaka ʻi Lulunga. Ko ia. ʻIkai, fuʻu lahi e ua ia, ʻai pē taha. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻoku aʻu ʻo taha e vaka ʻi lulunga, ʻa e meʻa kakau ke tofu mo e tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu ki he vaka lahi ke fakahekeheka pe ko e tali folau. Ka, ʻikai ke u tui au ki ai. Kau ia he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou fakaʻamu ki ai, kuo pau ke fakakakato e meʻa ia ko ia he fanga kiʻi vaka ʻi lulunga, kuo pau ke u sio au ki ai ʻoku kakato. Kapau ʻoku ʻikai ke kakato, ko e meʻa ia ʻaʻaku ke u tokoniʻi kinautolu, hei, kāinga. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻe lava, ko e ʻuhinga ko e fanga kiʻi vaka, ko e fanga kiʻi vaka ʻoku nau uta e kau uku ʻave ki Hakau Fisi. Nau fafai ka ʻave ki Hakau Fisi, pea teʻeki ke fisi kae live e meʻa ni Hakau Fisi, ʻo hangē ko e taimi fuoloa. Ē? Ko ia. Moʻoni. Ko e foʻi konga fakamuimui, ko e vīsone ʻoku nofo ai ʻi he fakatupu paʻanga ʻe Silivesitā. ʻOku fakatupu koloa e ʻuluaki, fakatupu koloa e ua, fakatupu koloa e tolu, pea ʻoku ʻi ai ko ē ki he fā, ʻa ia ko e fā ko eni fakatahaʻi kātoa e foʻi fā ko eni, pea tuʻu ia ai ko e fakatupu paʻanga. Tupu paʻanga ia. Ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e foʻi konga ko eni ko e ʻuhinga ko e vīsone. Ko e vīsone, ʻoku ne hanga ʻo ngāueʻi mo faʻu e meʻa, mo e koloa, ʻoku talanoa ki ai e foʻi tolu ko ē ʻi ʻolunga. Ko e foʻi ngāue ke fai, ko hono ʻuhinga ko e foʻi vīsone. Lahi ʻaupito ʻetau talanoa fakapolitikale ʻatautolu ia Silivesitā, ka ʻoku ʻikai ke u sio atu au ki ha foʻi ngāue ke mahino mai ko e vīsone ē ʻoku ngāueʻi. Ko e kiʻi fakamatala pē Silivesitā, ko e ʻilo pē ʻoku ta. Moʻoni lahi ʻaupito ʻe Siua, pea ʻoku ou tui ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito eni. Taimi lahi foki ko e heka ko ē e fanga kiʻi vaka ia ʻi Haʻapai, ʻoku hangē pē ko ʻetau heka veeni ko ē ʻi ʻuta ko ē hangē Tongatapu pe ko Vavaʻu pe ko ʻEua, mo Haʻapai pē, ko ʻetau heka ai pē kiʻi veeni ko ia ke aʻu pē ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha kiʻi space ia ʻi tuʻu e tuʻu pea tangutu. ʻOku pehē pē taimi lahi ʻa e fononga ko ē ʻa e kāinga he vaka ʻi tahi, tau vakai atu ko ē ki ai. Fonu hakehake mai kiʻi vaka, ka ʻoku hangē ko hoʻo talanoa, mahalo pē ʻoku aʻu e meʻa kakau ia taha, pe ua. ʻI he toko taha ua e māsese, ka meʻa kakau pē taha. Ka meʻa kakau pē taha. Pea ko e taimi foki ʻe taha ʻe Siua, ʻoku ʻoatu e 3 kilu, kuo hiki foki e paʻanga e Fale Alea 3 kilu. ʻI he taimi ni. Ki he vāhenga. Pea ʻoku ou sio ʻoku femoʻuekina he taimi lahi ʻoku tau kumi ʻe tautolu ia e feinga ke kumi ha palau ke ʻave ki lulunga. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha mole ia ʻi ʻuta he palau. Ka ʻoku mai mole ia ʻi tahi he vaka. Ka ko e ʻuhinga ka ʻoku ʻikai ke lava ke tokangaekina mavahe ʻa e ngaahi vaka ke pau mo lelei. ʻA hono ngaahi hangē ko eni ʻoku ke talanoa mai. Ka ʻoku tau fakamālō ʻoku ʻi ai ʻa e kanititeiti hangē ko koe. ʻOku ke taumuʻa ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke vakai ki ai Haʻapai. Ko e ʻuhinga ke ʻuluaki maluʻi e fāmili ke nau hao. Pea toki fai leva ʻetau langa fakaʻekonōmika ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau langa tautolu he ka siʻi mole kāinga ʻi tahi. ʻOku ʻilo pē fēfē tupu hake fānau ko ia. Ka ʻoku tuku atu pē ko e, ʻio. Moʻoni ʻaupito Silivesitā, ko ʻetau langa fakaʻekonōmika foki, ko e tangata mo e fefine ʻoku ne fai langa fakaʻekonōmika. Pea kapau te tau taʻetokanga ki he ngaahi meʻangāue, kae mole kakai, ʻe lava fēfē ke tau langa fakaʻekonōmika kuo mole kakai ia ko haʻanautolu e vaka fakataha mo e vaka. Ko ia. Moʻoni lahi. Ko e konga ia ʻoku ou sio ki ai ki he palani fakaʻekonōmika, ko e ʻuhinga ko hono toe huluʻi ia ke toe ʻata lahi mo fālahi atu ʻa e palani fakaʻekonōmika ʻoku ke fai, ke vakai ki ai hotau kāinga pea hangē ʻoku ta hanga ʻo ʻoatu pē palani ʻo tuku he loto fale ʻo e ʻapi kotoa pē ʻi Haʻapai 13, mo Haʻapai kotoa, ke nau mamata mai ki he palani ʻoku ke hanga ʻo ʻoatu, ʻoku feʻunga lelei pē ia mo e ʻapi kotoa pē ke lava ʻo tokoniʻi kinautolu, pea toe maluʻi mo ʻenau moʻui. Ka kehe foki, ʻe Siua, ʻoku māfana ʻeta talanoa ʻi he konga ko eni, ka te u tuku atu kiate koe ke ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa ʻeta polokalama, ko e ʻilo pē te ta toe polokalama pē he uike kahaʻu, kae koloa pē kiate au, ʻoku ou fakafiefia, ko e mahino, ʻoku ʻi ai e kanititeiti hangē ko koe, ʻoku ke palani ʻaki ʻa e langa ʻo e fakaʻekonōmika e ngaahi fāmili, pea ke toe palani ke maluʻi ʻenau moʻui, ke ʻoua kei hoko atu e mole ʻi tahi. Mālō ʻaupito Silivesitā, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni ʻoku ke tuku mai ki he motuʻa ko eni ke fai atu ha kiʻi fakamāʻopoʻopo heʻeta polokalama he efiafi ni. ʻIkai foki ke u loto ke fakangaloʻi ʻoku lolotonga lele atu ʻemau polokalama ʻi Salt Lake City he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e fakafofonga Vavaʻu 16, pea mo e fakafofonga ko ia ki Tongatapu 7, ʻoku ou talamonū atu kia nautolu ko e ʻuhinga ko e polokalama ko eni mo e ʻapiako, kuo nau ʻosi tali lelei ke nau fakaafeʻi mai e toenga kotoa ʻo e tamaiki high school kuo nau graduate, ʻikai ke maʻu faingamālie ke nau ʻalu ki muli, kuo nau pehē te nau lava ʻe nautolu ʻo tali, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko ʻenau totongi mo e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko ia ʻe lava pē ia he Tonga. Ka ʻoku ou loto pē ke u lave atu ki ai Sylvester, ko hono ʻuhinga pē ʻoku nau lolotonga ʻi ai, ʻikai ke u loto ke ʻalu ʻeku polokalama taʻe te u laveʻi kinautolu ʻoku nau fai atu e foʻi ngāue lahi ko eni, pea ʻoku ʻi ai foki mo e tangata mo e fefine ʻoku na ō mai mei he ʻapiako, ʻa ia ko naua ʻoku na hanga ʻo tokangaʻi e tafaʻaki ko ia ki tuʻapuleʻanga ʻo felāveʻi pea mo e ʻapiako ko eni. Ka ʻoku ou loto ke u fakamāʻopoʻopo atu, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito kiate koe Sylvester, pea pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku nau lava meʻa mai ki he polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, mei hoʻomou meʻa mai mei homou ngaahi ʻapi na, ki he fakahohaʻasi kimoutolu he motuʻa taʻeʻiloa ko eni, ka ko e pole pē ia ke foki ki ʻapi ʻo tokoni ki hotau motu tupuʻanga. Mole ke mamaʻo ʻoku lava ʻe he motuʻa ni ha meʻa. Ka koeʻuhi ko e palani ko eni ʻoku ou foki atu mo ia ki Tonga, ʻoku ʻikai ko ha palani naʻe toki tupukoso, ko e palani pē naʻa ku tupu hake pē au ʻi Haʻapai, pea u fakaʻamu pē ke fakahoko e palani ko eni Sylvester. Ko e kole eni ia ki Haʻapai 13. ʻA kinautolu kotoa pē kuo mou ʻosi fanongo mai kiate au ʻi he polokalama ko eni ʻoku ou fai. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ia ke mou fetuʻutaki ki he palēmia, fetuʻutaki ki he ʻōfisi fili, pea tala kiate kinautolu, ko hoʻomou tangata fakafofonga ʻoku stuck ʻi ʻAmelika, ka ʻoku ne feinga ke haʻu. Pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou loto pē ke u fakahā heni Sylvester, ʻaki e loto tauʻatāina moʻoni. Ko e palani ngāue ko eni ʻoku foki atu mo Siua Taufa. ʻIkai ngata pē ʻi Haʻapai, kapau ʻoku fiemaʻu ʻe Tonga, ʻoku ou fiefia ʻaupito ke tokoni ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e palani ngāue ko eni mo e taumuʻa ngāue ko eni ke u toki ʻalu pē ki Fale Alea pea fakahoko, ʻikai, mole ke mamaʻo. Ko e taumuʻa ngāue ko eni ʻoku tatau ai pē pe te u ʻalu ki Fale Alea, pe te u taʻeʻalu ki Fale Alea, ʻe fakahoko e taumuʻa ngāue ko eni. Ka ko ʻeku kole pē ʻaku ki Haʻapai 13. Pea mo Haʻapai kotoa pē. ʻOku faingofua ʻa e taumuʻa ngāue mo e palani ngāue. Kapau ʻe hū ha tokotaha ʻia mautolu, pe ko au ki Fale Alea, pea faingofua ange leva e ngāue he ko Fale Alea ʻoku aleaʻi ai ʻa e ngaahi lao ki tahi, mo e ngaahi meʻangāue ʻoku fakaʻaongaʻi, ko hono ʻuhinga pē ko e malu mo e hao hotau kakai. Pea ʻoku ou loto ke u fakaʻosi ʻaki eni, ʻoku ta ʻunuʻunu atu eni Sylvester, ki he tafaʻaki, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e tala hanga mai ka ko e meʻa ia ʻoku lava he motuʻa ni, pea naʻe ʻosi fakamoʻoniʻi pē he motuʻa ni ʻi Tonga. Ka te ta toki lave ki ai ʻi he taimi ko ē te ta hanga ʻo fakafehoanaki ai ʻa e ngaahi konga ko eni ʻo e fakatupu koloa pea mo e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi. ʻOku fakapapauʻi he motuʻa ni. ʻOku ou talanoa pē eni ki Tongatapu pē. He ko e taha ia e meʻa naʻe ʻasi mai he tō folofola ka ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ko hono ʻuhinga, ʻoku ou loto ke fanongo mai ʻa Haʻapai. Pea ʻoku lava pē Haʻapai, ka ʻoku ou talanoa pē au ʻi Tonga. ʻOku lava pē ʻe Tongatapu ʻo fakalele ʻa e moa ʻe 2 kilu he taʻu. Pea taʻofi ai ʻa e moa ʻe 2 kilu ʻoku hū atu mei tuʻapuleʻanga. Ka ʻoku lava pē ʻo fakatupu pē ʻi Tonga, pea fakasiʻisiʻi ai ʻetau fakamole ki hono fakatau atu ki Tonga, pea tau ʻiloʻi pē he naʻe ngaohi pē ʻi Tonga. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou fai atu Sylvester, ʻoku ʻi ai e falala mo e ʻiloʻi pau he motuʻa ko eni. Ko ʻeku taumuʻa ngāue ʻe fiefia ai e tangata Tonga. Tatau ai pē ia pe ko fē feituʻu ʻi Tonga ʻoku ke ʻi ai. He ʻoku ou ʻalu atu au ia ʻo feingaʻi ke fakamoʻui ʻa e foʻi mālohi naʻe foaki mai pē he ʻOtua kiate koe mo au, ko e vilitaki ke ngāue ke maʻu ha moʻui. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou meʻa mai he pō ni ki he polokalama ko eni. ʻOku fakatauange pē te tau toe maʻu ha polokalama fiefia ʻi he kahaʻu. ʻOua naʻa mou manavasiʻi ki he ngaahi kōmeni ʻoku mou ʻomai. ʻOku tali lelei pē ia he motuʻa ko eni mo Silivesitā. He ʻoku kau e ngaahi kōmeni ʻoku mou ʻomai, ko e ngaahi meʻa ia ke ne fakalotolahiʻi ʻa kimautolu ki he feinga ʻoku mau fai. Fakatauange pē te mau lava atu ki Tonga ke kau he feʻauhi fili ko eni, pea ʻoku ou tala atu ʻa e talamonū Silivesitā ki hoʻo ngāue, pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he efiafi ni, mālō ʻaupito he taimi kuo ke tuku mai maʻaku, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Siua Taufa, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama ʻi he efiafi ni, ʻoku fekau atu pea mo e talamonū mo koe ki he ʻIkale Vākai ʻi he polokalama ko ia ʻoku nau fakahoko atu ʻi Sōleki ʻi he efiafi ni, pehē foki ki he ʻapiako, he ko e konga mahuʻinga eni ʻoku tuʻu telinga ki ai e kāinga Tonga, ko e ngaahi faingamālie ke folau atu ʻetau fānau mei ha tapa pē ʻo Tonga ki ʻAmelika na, ʻo maʻu ai haʻanau moʻui he ako, pea mo maʻu ai haʻanau moʻui ʻo nofo ai. ʻI heʻene pehē, fakafiefia he efiafi ni, lava ʻeta polokalama foki ki ʻapi. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi hoʻomou nofoʻi mai e polokalama, lava lelei e polokalama ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea ʻoku mau kei kole atu ke mou kei share atu pē ʻetau polokalama ni, ke ʻalu atu pē ke vakai ki ai, pea mo fanongo ki ai, ha taha pē mei Haʻapai pea mo Tonga. Ke lava ke tau vahevahe ʻa e ngaahi ʻilo ko ia ʻoku maʻu ʻe Siua Taufa. Te ma toe foki mai pē he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, ka mou poʻuli ā, ʻofa lahi atu. Lesikaʻa ʻema fakaifo, louloua ʻa e matangi tō, kolonga tata ke fakaʻoho, ʻo falala e fakaʻosi kātoa, ʻi se ʻisa e kau Motofua, pilikia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ʻi fuka, tounoa e makakolokua. Paʻa e ui mo e fieuo, ofo ʻa e fanga fali ki pako, fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Ko siʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e angilau ʻa tō, ke mei te sia kove ʻi ongo. Lelea ʻe hoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tumuaki tau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kaimua. Ka fehuʻi ʻe futu ko huna, ke ʻekea ʻe tau mapeka, tau tavale pe ʻi ke tala. ʻE ko au ʻe ko e tangata, ko manu siu ʻo ʻUoleva. Ko siʻeku meʻakai ko e fā, ʻo inu ʻa hau mo kai laʻā. Ko ko e ngaʻi ʻe fisi ʻo e naua. Ke lea ʻe ʻoku ʻofa atu, sia ko Kafoa ʻAlo ʻi Talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻa Kitau, he ko e feʻofaʻaki ʻa Kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, he faʻu malingi ʻi Vala Kolo. He ngangatu ʻo ʻalaha ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo Kailua. Ke lea ʻe ʻoku ʻofa atu, sia ko Kafoa ʻAlo ʻi Talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻa Kitau, he ko e feʻofaʻaki ʻa Kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, he faʻu malingi ʻi Vala Kolo. He ngangatu ʻo ʻalaha ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo Kailua.